Dipluso dohora arara tum diplu alang royalong delongka bedet penajok kedam kewang aningkan pupu pada harai kacileng jia phana kisung kacitong na. Lason si sar palam the an fudang blok chong hongon e poson thosi dolamara dipluso dohora arara tum nonoma dolong na semar pibek nangji pusi rat pen ke esi kacharia tumaphan kacho phar padupon. Lason si lakhain koira trok duar baguri constituency ke parlo dolamara dipluso dohora arat pen lam the esi emile Dr. Nomol Mumin ahin pen patai ke thom RCC dolong nang pipon pok pen aning arong piklo lapen aning che the piklo sitame sar palam thia sonse an phudang klok jonghongon e poson thosi nilitu dipluso dohora arat ke kedam ke bang sungpik an pinlo langhoi ke dokok pen rai harai ka chekap ji sungpik lapen osomar loka charlia tumta ahut pen ki dun long lele lapen ahut pen ki dun long khet sitami hem che bangon e langroi parun ipo arnikang thimta ancholong lidetiti lasi prabjin pen RCC dolong nang selam pi paprabnon si rat pen chuning ripon pado Una pen lodon ke bang ke? Ni tum ke pu dadora pen ho. Da dhora pen. Nona tum hithi pen tong hem ke dam iklo ma. Karang lo hem ci dampu pulo. Acha nang tum la ningkan stame la solang ke par nang tum la bike ke pon munit ke so ke pon nang tum la puson lok pon nang tum ke dam lo ma. La son lo sar. Ni tum ke dam lo kan kai ta ni tum ke la pu anikan dal puson lo ke dam ta hedi mane ke dam pe ke sak ke du. Ke sarkar so nang rabji puta pini ani ta me ne kipu bom ta me nang rab rela. Nona tum kwan ning ke chithe du la non mumin nang chichakan det pen. Mumi na chak pen chu itu bang lo na ki chak lo ta me ku so ni ta me ke dam tanga anikan da klempu pulo sita ku puson tong non klempo ini klempon peni tame da klempon pu kusi cakang ke dolo tame so ini ke thege dolo he Na tum na non ba ke la to solo sar mane nang piji bote prabjin pe nang pite pojalo nang le men son edi. nilme pa puto Okay.